Iyan tadi pengide cang melahan tuh. Masalah agama, masalah yang paling sensitif, bedek timpat singgung bisa kupak bungut eh. Belek ban ngabo gubut kena gembal tekak bungut eh pinah gono ko pipila ko nih. Cang. Oh. Ngetnuk kenapa kade ke jelebo seklek lek ki. Oh nanti eh. Cing Ujang won menggadang misalnya. Cing Ujang mekemit di pura. Cing nyago apa? Nyago pertimo. Dewo bang kimlog melog awak cie. Keng eh. Cai sewai ngerosong widi masakti widi makwasa dewo masakti dewo makwasa. Bener dewo nyago cai malah cai nyago dewo. Hilang dewo yang sing jago. Dewo sing bisa hilang perkimo hilang. Dewo di rumah ketelun sing mule-mule. Dewonya dewo kompiang. Ni ramo bang cimlog melog awak cigring ramo bang cimlog melog. Ben ciori nama kemit de pusah ben de desa ben de dalam ben de pantit lah puro kemit nanti kurang ti cuma kemit nanti bisa gawe. Kakak sing cocok. Yang si cocok itu dengan kakak ada adab pertimo eh. Adab puro eh kontraan. Ngado nang pemasok kan pengen ki. Gering ramo cimlong melong. Patung ciurin nyumah tugu sumah ci kayu gede libat saput poleng di Cenang Sari. Patung di saput abo ci pasir gambalan ci dong jangan pangak ken. Wat bong si di purong ngagak si makidong idang orang itu datungin telung jam. Ramo bang cimlog-melog awak kiai. Si orang yang ngipi, keng-keng yang sini sengadau pangadi adau. Nenen malu lam. Dong kudang kerat ama melembir nak itu. Iyan tadi pengide caken melem melahan ngabo bungut pangdo lantaran mulut badan binasa. Wasito mimi tante manemu duka, wasito mimi tante manemu suka, wasito mimi tante manemu mitra, wasito juga mimi tante manemu pati. Aduh nyap-nyap basah. Asal sing orang kan tutur ngeluntab basah kau. Apa artinya itu? Ulian mungi bisa timpal sebat. Ulian mungi bisa timpal yang. Ulian mungi nyamo bakat. Ulian mungi musuh alih. Ulian mungi masin mati. Semangan-mangan tiuk silet nung manganan mungi nih. Dua itu. Ian mangan tiuk silet kulit yang terluka. Ian mangan mungi hati yang terluka. Ada orang adab order dilatih. Dong melam ngerasa umat agama Hindu nyemah patung, nyemah tugu, nyemah batu. Apa sama ada pura jumpra-jumpra jero mangkung ati simpat ya anas lupa. Iyan tadi pengide cang melahan tuh. Masalah agama, masalah yang paling sensitif bedek timpat singgung bisa kupak bungut eh. Belek ban ngabo gubut kena gembal tekak bungut eh pinah gono ko pipila ko nih. Cang dong sing pedih melam ngeros gitu. Mau sing pedih? Wireh melam sing ngerti bener melam ngomong gitu. Penyak melam ngerti cang nuturin melam. Nutur apa? Nadugas melam ne malu nu bajang truna ngajak Bu Erik. Flashback ngot kisah yang lalu nih. Bu Erik ngoyong di Jawa melam ngoyong di Bali. Pada saat bulan purnama terang benderang, langit dihias oleh bintang-bintang gemerlap. Sementara melam tidur di kamar yang sepi, hanya ditemani oleh cecak-cecak di dinding. Aduh, mengingatkan kenangan Marco aku masa lalu. Rindu
Melem luar biasa sama Buk Erik, sementara Buk Erik nun jauh di seberang sana. Saking rindu tak tertahankan, sampai Galang Guling pun Melem peluk cium dan Melem timpahkan. Apakah Galang Guling itu Buk Erik? Melem. Bunguci. Wirek Galang Guling itu saat makan kakau Buk Erik ini. Wirek Buk Erik mau yang jauh di Jawa. Betul, betul. Umat agama ini sing ada nyembah patung, sing ada nyembah tugu, sing ada nyembah batu. Ini semua tetap Ida Sang Hyang Widiwasa. Wirek Ida Sang Hyang Widiwasa meraga wiapi wiopake niru wikara, meraga acintio tak terpikirkan, meraga suksemo tidak bisa dilihat oleh mata kepala. Karena saking cintanya maka dibuatkanlah beliau simbol pinaka lambang personifikasi ini dong. Gaya nangau pertimo itu pertiwimo contoh Ida Betara. Itu dipekan Sukawati liu jenang adok barong itu udah kesini cuma bakti. Tuh kasih kemana itu? Tuh nak barong keladap itu. Ian barong itu yang dibeli abo ke puro bakuh pelapas pasupati. Subo madan sakral. Subo madan tenget, subo madan pingit. Oh klan cangorin melem pang melem bisa ngerosang. Cien sakral, cien sing sakral, cien pingit, cien sing pingit. Cien mas, cien perak, cien temagau. Doa sing kuning ora mas, tai bisa masih. Klan cangorin le bungut dengan duag nih. Otak nol. Apa jenang ora kanin kau pangkong buru pangkong. Lung bungutnya dong jawab. Klan cangorin melajah malu marah ngomong. Jelek bungut jingut. Oh bang ada sakral. Ada sakral, jen ada tuaro sakral. Iya numul de puro makejang sakral, makejang pingit. Iya numul de malun deler Suzuki ya. Oh sing sakral oh. Sama-sama umul tapi tepatnya beda. Si percaya kan Widi? Jangan percaya kan Widi. Keng jenang Widin je. Nya jadi sini mau prekos jenang nih. Cang nawang sing rupanus nyang Widi. Mau aja percaya? Uli rasa tau. Cang malu takon ke melem. Ditakon ci. Melem ten beli es ten. Asan es nyam, goban nyam goban nyam takon Tong bisa melem ngeroseng es itu nyam, asan nyam. Benar cang ada seorang es panas. Yang nak nawang sing Ida Sang Hyang Widi mau aja percaya uli rasa itu tekan di telu itu tri permano ben tutur pasubok ngeluntab basado oren benda mesuan keto iki apa dengut agama pramano anumano pramano praktiyaksa pramano agama cang percaya orang Ida Sang Hyang Widi wit dasar cang maco kitab sastra suci buku agama cang percaya orang Ida Sang Hyang Widi wit dasar cang mirangan paucana Ida Sang Meraga Sadu Budi begawan penitur siap pesluir itu anu mano cang lautak angon cang berpikir lah cang pertimbangan logis itu kalau dia ada asap pastilah dia ada api tidak mungkin ada asap tanpa api ada kampus gede mewah nih ada nak ngerti nyengai ya seni dini ngerti tulis melem di langitnya bulan bintang mata naik itu nyengai itu kak melem nyengai ada suatu kekuatan di luar batas kemampuan manusia yang Rago sebut dengan Ida Sang Hyang Widi praktiyaksa langsung bisa melihat Ida Sang Hyang Widi pangidang Rago langsung ngingat Ida Sang Hyang Widi kengken jarane sasi wima aneng gata mesi banyu nana sing suci nirmala mesi ulan mangkana rako kiteng kedadian riambak yoga kiteng sekalo aduh kumat mah kakau bencingut apa artinya cara panai misi ye di jojo pane misi ye nening bidu bulan melawar ian pane misi ye nepuak sinah bulan sing melawar Ida Sang Hyang Widi meraga suci lan popina suci angon ngalih lem anggane ngalih kitir ento mau pikat ben gua melaib kitir ne lem bungut ya nget belus pencimuan kakau ya matan sing hitam bungut sing mel-mel ian kakau ngimang kaitan bila secara cicing blang cara apa cicing lah iking
Dapo melana cicing kita rawasan oh. Jangan dilihat dari segi jeleknya. Kalau kita membilang kangen pasti ada kau. Yang rawasan jelek pasti ada luwung. Terus ngeruwo bidedo cirano acirano peruso perdano. Apa melana cicing nih? Apin cicing? Ada filsafat cicing yang perlu dipetik. Cicing man filsafat. Batu tepuk ci filsafat ci. Maning ngit tepuk ci bang ci filsafat. Si brek uyak filsafat nih. Apa pejabat cicing nih? Walaupun dia cicing, nilai kesetiaan cicing luar biasa. Setia apa? Wira masa cicing itu bang melem ngamah. Uli cenik kanti gede. Masa ya bawa melem tuh bosnya bos cicing. Wah, bos cicing. Lo punya bos cicing. Tuh melem yang ngamah uli cenik melem bosnya ke. Uli jauh. Melem tepuk ke cicing itu ikut ya silap-silap. Ini batas melem tanda persahabatnya kan melem luar biasa. Oh, kentau melam cicing ketelontai sing uyut. Bos lem, jejabak joy. Bos lem. Diwangan melem, yang menjaga diangkul-angkul dikurin melem menjaga siang dan malam. Biar panas, biar dingin dia tidak pernah mengeluh. Menjaga diwangkal nyaga melem menjangkut yakbuk erik. Kapluk melem cicing dan cicing ngamul. Dijui cicing ngamul sing mah. Mau kurang melem dojo kapluk maro bangunnya jelek kan Bu Erik bangamul. Ken kesetiaan Bu Erik cicing itu. Klan cangurin melem adaan cerain Bu Erik cicing itu juangon kuran. Wah, cicing mon kuranan. Tendong setiaan cicing. Dulu ada dia.